bafaka emlilweni bebathathu abazange bazikhuphe ngokwabo phi emlilweni haleluya Amen. bangenise beli baqoma sezawungena haleluya Amen. ubaba lo wathi la bangeli babangashi ngoku sebesemlilweni haleluya Amen. ayingabo abathatha ingubo baze mbathise haleluya Amen. because awuzovela kucheck wayezongubeza haleluya Amen. ikhona into incike abantu abacima umlilo ngoze bebangena ngayo xa kuchaya fike bacima umlilo ngayo amen Amen. bencibela pressure zabo haleluya Amen. negawunti zabo azithi andithi Amen. kodwa bozuthi ezindabeni bakhona abantu bacima umlilo abafayo beyocima Amen. amen Amen. kodwa bancibe izinto ezitheni ezingatshiyo haleluya Amen. so wena ukwazi ucima umlilo ungenazo into zocima umlilo into encedayo Ubaba lo ngathi. Amen. nabanye bayakwazi ukubheka emfazweni udutyule kuwe abantu abaninzi phaya nakekhongo bekho amajoni asemzantsi ayephamos adutyula apha amaninzi amajoni kodwa khona abuyileyo kodwa bephaya nawe emlilweni Amen. ngokudutyula bekhona nawe ngokufuya bekhona nawe Amen. wona kutheni engafanga Ubaba lo ngathi. haleluya Amen. because bephethe izibhamu nawo and bengathiwa hayi wona ebengekho ngokuliwa ebekhona Amen. ngokudutyula ebekhona nawe Amen. ukuqhuma enkulu ebekhona nawe Amen. awancedanga kuba ebene-bulletproof awancedanga kuba aye abaleka awancedanga kuba azimele ancedwe Ubaba lo ngathi. haleluya Amen. ikhona nasemthatha futhi bekusifa abantu phaya amanzi avela ebantwini abulala abantu amen Amen. kodwa kukhona abasindileyo kodwa bebephakalani nabo Amen. omnye umuntu usinde okhala phezu kwendlu Amen. engazange wakhwela phezu kwendlu ingekho neleli futhi amen Amen. yintoni uba bakhwele phezu kwendlu ileli ingekho Ubaba lo ngathi. haleluya Amen. yintoni uba ngoba athi amanzi gcwase yonke ilali kodwa bekho abantu abasindayo Ubaba lo ngathi. haleluya Amen. ndithi mna emgodini iyakwazi umgodi uwe kodwa ufe abantu bekho abakhutshwayo Amen. kodwa umgodi sowudiliwa qini Amen. amen Amen. ayisibona bayakwazi ukupheka umhlaba xa wayo into nayo Ubaba lo ngathi. haleluya Amen. itrongo eyayingene uyesu eyayingene ubarnabas eyayingene upawulos nosilas yayitrongo efana wakhiwa kwayo amen Amen. bakhona babhubhela phaka laa trongo ngokuthi ibhayibhile kwathi xa uzophuma upawulos nosilas babakhona i-earthquake unyike ngonomhlaba amen Amen. itrongo yathini yazamazama nomhlaba wathini wazamazama haleluya Amen. once umhlaba unyikime yawa irufu Amen. ayaqhekeka amadoda bakhona ababhubhayo amen Amen. that is why bathi xa besesangweni egeyithini yokugqibela laa mfo ubagadileyo abeyibhoze emqaleni kuye ungazibulali amen Amen. abanye mhlawumbi umdala bazibulalayo because ayikho intloko egadwa libanjwe igadwa libhavara liyi-one Amen. ayekho umgcini mabanjwa ogadwa eyi-one Amen. but phakutha badokolos ungazibulali ngoba sikho sonke Amen. batsho emntwini eyi-one abanye bona bathiyo bathi one ngabo amen Amen. kungenzeka abanye bathini bazibulala Amen. haleluya Amen. ngenxa sekwenzeka i-earthquake pha kungenzeka athini yabulala abantu amen Amen. so opholosi baphuma pha bethandaza bedumisa ayingomthandazo wabo owaba ngoba basinde yaba lubabalo haleluya Amen. because wonke umuntu esibhedlela uyathandaza noba zangathandazi Amen. wonke umuntu etrongweni nobe inkonzo ebengayifuni nceba Amen. awuyathandaza Amen. amen Amen. khonye umfana ngoku bendebe imoto yakhe ngoba ebona umalume pha banze umbuzo ngento yasecovid amen Amen. yambani wekhe wayeza lonkozweni phaa kwa-2018-19 enengxaki nezinto elikethama uba beselikhoka qhamekoko Amen. uba besela amarhewu abo hayi amarhewu uba beselikofu abo hayi ikofu kodwa niyichama amen Amen. samnikaze lo mfana